tere , nüüd me noor . oleme kolm kohta , Tartu , Arhangelsk ja Petroskoi , tere . tere . kõik oleme kuidagiviisi hakanud liikuma ja oleme mõelnud , et kusagil on Eesti , siin on Eesti , teil on seal oma Eesti no , no tore , tore , tore , kellele esimesena sõna antakse , siis ma räägiks siis . Eesti seltsi me tegime küllaltki vara , sest praegu juba surnud Olga Dmitrijeva , kuulus kobelani meister , kes Jüri Arrakuga koostööd tegi . tema tuli meie juurde küllaltki vara , mingeid neid seltsi veel ei olnud kuskil  ja ütles , et noh , et võiks seltsi nagu teha , et näed , mina ja sina oled siin eestlane ja nii edasi ja nii edasi . ma olin momendil kooli direktor , kus tema poeg õppis . no ja me vaatasime selle asja ära ja alguses vormistati neid asju prokuratuuris ja täitsime kõik paberid ära ja saigi Eesti selts valmis . noh , ma ei otsinud , aga meil on kuskil ajalehe väljalõige , et Arhangelsk , kes sündis Eesti selts , nii kohalikus ajakirjanduses . mis aastal te lõite seltsi ? Nii . mis sa välja jätad , sa hoopsist või ? 93. no 93. aastal . Davno . kõige vanem võib-olla selles suhtes . aga pärast oli , siis tehti oblasti seltside liit ja see oli väga , see on väga tore asi . sest ütleme , meil mingeid niisuguseid kokkupõrkeid seal eri rahvuste vahel , nagu oli seal üks aasta Karjalis ja nii , meil on täiesti see võimatu , sest kõik need seltsid teavad , no vähemalt seltsijuhid üht-teist , teineteist teavad ja see on teatud ikkagi pidur ja või teisest küljest lükkab seda asja edasi , sest no ütleme , see suur juba oblasti rahvuste liit , see on juba 13 liitu , ega rahvusi on seal 100 ümber kuskil , aga keegi ei taha ja kedagi on vähe . no eestlased tahavad , kuigi meid on ka vähe . ütleme , olid aastad , kus parim puidutöötlemise kombinaat ja suurim Lenini nimeline direktoriks oli Aleksander Sass . meie selles polütehnilises ülikoolis alguses oli katedri juhataja Piir , kah eestlane , tema tütar oli pärast oblasti raamatukogu Adolfi tütar oli kunstiosakonna juht oblasti raamatukogus . ei teagi , mis kõige tähtsam on , aga noh , peaasi , et meie teame kõiki ja kõik meie teavad meid ja teisest küljest ütleme just enne pandeemiat käis 100 , kuskil 136 inimest Pärnust . Lõõtspilliansambel , rahvatantsuansambel ja muud rahvast ka . 136 juba rongipiletite ostmine oli üle Leningrad , Arhangelsk oli , no kõik sai korda ja mina ise ka noh , sisimas kartsin , et kurat , et noh jõuavad siia . jaamas oli 4 suurt bussi vastas , et võõrastamas , et neil läheb pool päeva selle vormistamiseks . tuli välja , et nad olid juba arvutiga kõik asjad ära lahendanud ja tulid sisse ja ainuke asi , mis asi oli , et vodka oli otsa saanud puhvetis . juudi kirikus . igavene suur ja võimas saal ja kõik helivõimendus ja kõik sees . no me ju nende sõbrad ja siis Jüri , see esimees ütleb , no Jüri , mis , see ei ole probleem , kõik , poiss on mul selle aparatuuri juht , poiss tuleb tööle ja kõik saate ära . seal selles juudi kirikus suur püha ja sest ütleme , me oleme võib-olla kõigist erinev . sellepärast , et ma ei ,
Ma ei ole üldse, ei armasta mingit raamatupidamist ja seda igasugust liikmemaksud. Ja me tegime sellise seltsi, kus ei ole ei liikmemaks, me ei mitte midagi. Lihtsalt heast tahtest kirjutasime, me põhikirja kinnitasime justiitsministeeriumis ära ja no, teetame ei, mitte kopikat ei ole. Kuigi vaatamata sellel iga kvartal maksuametis, aga teen aru ande nulli, siis sotsiaalkindlustus ka aru ande nulli ja varem veel pensionifondis ka. Kellegi teineid meil tarvis ei olnud, aga kui aru andega hiljaks jäid, siis said trahviga tuhandetega. Selline asi. Nii on see elu läinud ja nüüd on meil, ütleme, Eesti aastapäeval, veebruarikuus. Käime koos kõik siin. Ja no, noor on ikka. No, kui Tanjat vaadata, siis midagi on. Ja veel teisi ka. Aga Tatjana, et siin fotode peal on näha, kus istute laua taga ja laua peal on Eesti märgid ja siis on käes raamat. Et teil on lasteraamatud ka Eestist tulnud, jah? Ja kas on huvine? Selle lasteraamatuga on ka huvitav lugu. See on ju Anti Saar. Anti Saar. Ja no, me oleme teatud suhtes sugulased, sest Anti Saar on minu õe tütre mees. Küllaltki lähedane sugulane. Ja siis tuligi selline mõte, et see raamat, et kuidas meil asjad käivad või midagi sellist taolist, et ka kunasi tuud ilal, tuud venekeeles on, et no, tõlgime ära, et seal kuskil Euroopa või maailma 100 parima laste raamatut hukkade. Ja no, selle tegime Eestis, sellepärast, et ma olen ju kooliõpetaja ja palju õpilasi ja on õpilasi, kes raamatu pärides ja kõik. Meil küsiti lasta mõni raamat ilmuda. Meil oli hästi tore, nüüd ta sõitis kuskil Euroopasse peaarhitektor, kes kirjutas vanast Arkangelskist toreda raamatu fotodega ja kõike. Aga minu õpilane selle raamatukogu direktor tõetas, et Barasko tuleb, võtab ise raamatust ja läheb neid müüma. Muidu ei lähe nad üldse. Aga huvитель раунд Барашко это хорошую книгу написал. Он написал очень много книг, какую вы имеете в виду? А вот старый Архангельский с фотографиями. Я помню, ещё при мне там бились такой тут есть фотоальбом у него Двинская хроника, он собирал открытки с видами Архангельска, старого Архангельска и их объединил вот в фотоальбом. Mis kell praegu teil Архангельскис on? Mis kell? Jah. 20 pärast 4. Siin tunniti on meil siis vahet. Ei ole pine veel. Aga kuidas te üldse, see on nii põhjamaine koht, kus te olete Arhangelskis, et see külm põhjamaine, et kuidas see põhjamaa elu Arhangelskis eestlastel välja näeb? Mida te aasta ringis teete? Kuidas teie kultuuri aasta ring on? Nüüd 24. veebruaril. Tuleme kokku. Ja siis järgmine tuleb Olga Dmitrieva sünnipäev on 30. mail. Siis me tuleme kokku ja tähistame Olga Jüri Arrakut ja Tuumastu Arhanges, kes on võib-olla 10-20 inimest, kellel on kodus Olga Kobeläänid. Olga ju alguses oli kõik nii ilus ses suhtes, et keegi ei tahtnud üüri, aga pärast hakkasid kõik äri tegema ja tuli üüri maksta, aga tema tegi Kobeläini klubi ja naised maksid ainult villa eest, aga muu oli kõik tasuta ja oli seal palju naisi oli ja ma isegi imestasin. Mis asi see on? Me praegu ei saa aru, et kui kuulajale rääkida. See on ühe pühaku kuju, pühaku portree. No, loomulikult kuskilt võttis ta maha selle, aga tegi Kobeläini ja väga, väga võimas tuli välja.
ja pärast seda usupilli mandiili Sankt-Peterburi. No ta oli Arkangelski tüdruk, aga käis ja õppis ja seda asja Olga juures. Nii et ses suhtes see stoto sigda astajutse. Neid saab päris palju olema. Väike raamatukogus saan, see on täitsa täis. Me käisime just maikuus. Väga, väga Olja nagu nägi ette, et lahkub ja siis viimast korda kutsus kõik kokku. Seal on kohalikud lauljad ja luuletajad ja muusika mängis, et see on Habaruhta, muusikant tosi. Nii, läheme siis korraks praegu Petroskoisse. Kas on õige öelda Petroskoi või Petrozavodsk? Teie räägime Petrozavodsk. Petrozavodsk, et on paruski ja Petroskoi. Eesti keeles rääkida. See on, mul ei tulnud meelda, tuleb rääkida eesti keeles. Et Petro, kas kohe see on? Tore, ega ma vastu ei vaidle, aga mul pole kellegi öelda siin Tanjale arvult, et Petroskoi ja... Petrozavodsk? Da. Petro, kõverjad. Seal ju ka, et ükskõik. Mul on see ka mini. Seal mängus. Aga kuidas te ise räägite? Mina? Jah. Mina räägin arelikult, mul ei ole kedagi, ma elan praegu üksinda. Oma lastega ma räägin enamasti vene keeles, aga kui vaja on, siis eesti keeles. Mu tütar on tõlkija soome ja vene keele tõlkib ja vahest eesti keelt, kui on vaja, sest ta töötab Murmanskis ja seal käivad laevad. Milles on mingisugused dokumentid, mida on vaja vaja tõlkida, siis ta kõike seda teeb eesti keeles. Tore. Ja ma ütlen, et minu mõlemad lapsed räägivad eesti keelt ja vene keelt mõlemad. Sellepärast, et ma töötasin geoloogikena, mind ei olnud suvel kunagi kodus ja alates tähendab peaaegu ühest kahest aastast, nad elasid kogu aeg Eestis minu ema juures. Sellepärast nad lapsepõlvest hakkasid kohe rääkima kahes keeles. Ja Jelena, kuidas olete jõudnud Petroskoisse? Kuidas ma olen jõudnud? Ei, minult küsisid. Ha? Mind küsisid. Siin? Mina sündisin Pärnus. Ja meil olid kaks vanaemad. Üks oli isa ema, see oli venelane ja ema oli siis eestlane ja kaks tütart meil oli, mina ja minu õde. Ja siis nad jagasid. Mind kasvatas siis eestlane, aga õed kasvatas siis venelane. Ja ma käisin Eesti lasteaeda. Seal mind väga armastati, aga mina ei tahtnud küll lasteaeda käia. Mul vabadust oli vaja palju. Ja sealt meid õpetati sööma kahvli ja noaga ja teha kniksen. Ma ei tea, kuidas eesti keeles kniksen on. Kniks. Ja kui tulid siis sugulased Venemaalt, siis ma pidin neile näitama, kuidas seda tehakse. Ja siis aga ema vanemad eestlased väga kartsid seda see vana isa oli represseeritud ja nad kogu aeg kartsid, et tulevad jälle need ajad ja siis kui tuli aeg minna kooli, siis nad ütlesid, et ma läheks vene kooli. Vot. Ja ma mängisin ka võrkpalli, ma lõpetasin spordikooli. Nii, et te olete siis kolleegi. Ja minu esimene treener oli herra Lõhmus. Ja mängisin ma linna eest ja pärast, kui hakkasin töötama, kui ma spordikoolis olin, aga pärast, kui ma hakkasin töötama, siis ma mängisin kõikide asutuste eest metsakombinaadi eest ja õmblusvabriku eest.
Õudsisnini ei ole. Va što? Va što? Valibu. Valibu. Ja lihakom pidatist. Asja, aga töötasid raudtejaamas. A raudteist ei mänginud. Ei, seal ei olnud. Ei olnud. Ja pärast ma läksin mehele ja sõitsin elama Lätisse. Kuhu nimelt? Leepajasse. Seal mul tütar sündis ja siis algas see perestroika ja ma hakkasin mõtlema, kuhu ma pean nüüd sõitma, kas tagasi Eestisse või kuhugi Venemaale. No ja mõtlesin, et seal mul on sugulased Petrozavodskis, Petroskois ja siis sõitsin ma Petroskois ja pärast mul ei olnud tööd ja siis ma hakkasin mõtlema, et missuguse teha. No organisatsiooni. Ja mul oli niisugune obšestva bežencev ja võinuštenõh perselentsev snačala. Aga pärast hakkas nostalgii ja siis tegime sellest otsak, kuna meil oli, ja siis tegime Eesti selts ka otsak. Kolle nüüd on või nii või naa. Mis aastaga tegite Eesti seltsi? 2005. Meil on vähe eestlasi. Oot ma vaatasin, et kui 1926. aastal oli 129, 39. aastal oli 394, siis 588, aga viimase rahvaloengus järgi on ainult 82 eestlast Karjalas. 82, väga vähe. Ja selle pärast me eesti keeles ei räägi, aga Eestist näitame, igalt poolt näitame seda Eestit. Meil oli võidetud ligi 15 projekti ja tegime me suurt tööd. Teie käes on see Arno raamat, et Uasikud Venemaal. Ja mul on siin võt. No see on tore raamat. Ja mõtlesin, et võidame veel ühe projekti. Elistas kunagi Jaanus Piirsalu ja ütles, et teie juurde tahab tulla Arno Pavel. Võtke teda ilusti vastu. Ja me nii ilusti võtsime teda vastu, et ta veel kaks korda oli meil. Jaanus Piirsalu elistas mulle ja palus, et võtke vastu, tuleb üks rändaja, Arno Pavel. Ja võtsime teda vastu, väga hästi võtsime vastu ja tutvustasime Heljega. Ja nii juhtus. Võt, väga huvitav asi, et nad Heljega on ühest kohast, Kose vallast. Kus mina sündisin. Ja tema lapselaps käib sellesse kooli, kus, mille lõpetas Helje. No, Kose keskkooli. Siis ta oli 7. kool, kui ma seal käisin veel. See oli ammu. No jah, aga kool oli. Ja siis ma hakkasin rääkima, et meil ei ole rahva riideid üldse, aga peame näitama ennast nendes riidetes. Ja siis ta sõitis tagasi Kosesse ja ütles, et võt niisugune Heli elab, kes teil sündis seal ja elas. Ja nad korjasid raha ja ostsid meile kolm rahva riiet. Väga ilusad ja kallid ja siis kinkisid. Kui ma olen Eestis, siis ma jutustasin koolis ja siis tähendab nendele tähtsamatele ninadele ühe sõnaga. Ja siis jällegi nad otsustasid, et selle eest võis siis kinkida rahvariigi. Aga sellel suvel ma kohtusin Arnoga ja ta mulle ütles, et rohkemat raha ta andis oma rahakutist. Ma seda ei teadnud. Ja, aga ei teadnud. Nii, aga kui me nüüd läheme selle teema juurde, et Karjala on väga, väga, väga vana, ürgne koht, et Äänisjärve ääres ja nendel kaljudel on, see on 4 kuni 2 aastatuhat enne meie aega, on kaljujoonised
mis tähendab seda, et elu seal on olnud ikkagi väga vana ja kultuur on ka. Et kuidas te sellesse Põhjamaa loodusesse ja kultuuri olete sisse elanud, et mida see teile tähendab, kus te elate? Mulle väga meeldib siin elada ja räägin nendest kirjadest, mis on kividele. Petroglifi, jah. Ja, kas te olete neid vaatamas käinud? Ma olen neid kaks korda käinud. Aga meie kirjutasime projekti ja Kose vallas tuli see administraatsia. Juht, Kose juhid tulid meie juurde ja võt me tegime neile ekskursiooni ja käisime vaatamas nüüd Severne Priladežje. Põhjalaadaga ja mida me saame rääkida? Sellest loodusest, mida me saame rääkida. No, minule ta väga meeldib. Siin on peale Eestis on enamuste. Prigude. Ma ütlen, et siin mulle väga meeldib. Ma olen geoloog ja sellepärast väga meeldib, et siin on väga palju neid põhikivimeid näha, igasuguseid, mis siin on nende tähendab ülemise kihi all. Mulle siin väga, väga meeldib. Vaadake ta ja ma olen siin käinud. Joo. Aga mis kihid on seal näha? No seal on enamasti on need, väga palju on las ma nüüd ma ei oska öelda. Ühesõnaga palju on seal graniite, siis on neid raamur ja see on ka olemas, teda on muuseas vähe. Siis on palju on näiteks neid ma ei oska öelda, no ma eesti keeles ei tea nende nimetusi, sellepärast, et ma ei õppisin, ma õppisin geoloogiat Peterburis ja omal ajal. Sellepärast, ma olen juba väga vana, ma olen 90-aastane ja siis jällegi, kui ma tahtsin minna õppima, siis Eestis ei olnud Tartu sel ajal ei võetud geoloogi vastu ja ma andsin eksamid eesti keeles, meile seda lubati ja siis läksin õppima, ma ei osanud sõnagi vene keelt, läksin õppima sinna Peterburi ülikooli. No seal ma siis hakkasin rääkima, nii et ma ei ole vene keelt õppinud koolis üldsegi, mul on ainult rääkimise vene keel. Ja siis sellegi, peale selle ma kogu aeg töötasin Venemaal. Paljudes kohtades, enamasti põhjas, kaugel põhjas. Kui kaugel? No, mere ääres enamasti Arhangelskis, Komis. Meil oli omal ajal, meil oli Komis, oli see keskus oli jälle Vorkutas. Ma arvan, et seda nime vist olete palju korda kuulnud, et seal oli sinna ju saadeti palju inimesi. No ja seal siis kogu aeg enamasti põhjas ja tähendab mereäärtes. Alates Uraalidest ja siia lääne poole. Kui suur ala see on ja kui palju te eestlasi nägite selle? No, ma palju ei näinud, aga nägin. Ma tean, meil oli kaks inimest, kes lõpetasid kooli Tartus. Ma mõtlen, mis ta nimed, enam ei mäletagi, mis ta nimed on. Kaks miest olid töötasid siin minuga. Tähendab, me koos ei töötanud, aga ühes ekspektsioonis. Mis on meie geoloogiline suurim leid, et te olete tõesti siis palju, Venema on ju väga suur ja põhjala on lai, et mida te olete avastanud? Millised meie, sel ajal, kui ma hakkasin tööle, ei olnud veel geoloogilist kaartri Venema kohta. Seal väga palju neid kaarte puudus ja siis sellepärast kõik enamasti need
vigasugused noh , kasulikud asjad , ma ei oska eesti keeles rääkida , keegi tähendab nafta , ta raua ja no, need avastasid peale seda , kui me tegime kaardi . sellepärast meie lihtsalt ütleme , et siin võib olla midagi sellist ja seal hakkasid siis otsima juba . Mida see tähendab tegelikult , mida see tähendab kogu Venemaale , sellepärast et teie läksite tööle , hakkasite otsima ja Venemaa majandus ju kasvas väga kiiresti just 70-ndatel , maavarade kaevandus ja kõik . ma isegi olen 80-ndal käinud Surgutis ja Pimmis , kus olid naftatorud ehitatud . Ja nüüd see kõik on hiljem peale meile juba vastatud meie kaartide järgi  seda ütleme , et seal peab olema teatavad kivimid ja siis tähendab , ei tohi olla suuri , mis nad on , mis see on nüüd eesti keeles . lõhe ei tohi seal olla , sellepärast et siis ta ei korju seal . ja siis sellepärast meil kaart oli tehtud , siis peale meie kaarti hakati vaatama , siit tuleb otsida , seal tuleb otsida ja enamasti kõik need muidugi enne ka olid osaliselt , näiteks Uraali , tähendab see Raua maagi . no ma ei oska ju rääkida , sest ma ütlen . Saame aru , ükskõik . Need olid juba varem leitud seal , sellepärast et nad väljusid seal maa peale ja neid oli kerge leida , aga need , mis olid sügavalt , neid enamasti juba leiti peale seda , kui oli tehtud kaart  saite aru ? aga tegelikult , kui me nüüd läheme mõttes kõik teie juurde Arhangelskisse ja vaatame seal ringi , siis seal on palju puumajasid , aga ajalooliselt on see ikkagi olnud Venes üks suur sadamalinn . 60% Vene kaubandusest käis läbi Arhangelski , ta oli väga suur ja rikas . oli küll . mis sellest ajast veel näha on Arhangelskis ? Mare , Gostini dvori , see tähendab midagi , noh , külaliste palli . see on küllaltki suur ehitis , mis on temast alles jäänud ja nüüd on see noh , ka muuseumi ja kontserdisaalideks ümber tehtud , aga tavaliselt olid laadad , Arhangelski laadad , kuhu käis kogu Skandinaavia , norralased , rootslased , soomlased  ja noh , Novgorodi oli rikas , need käisid siin , nii et Tanja juba ütles , et see on tuhandele . Chancellor 1535 которые знали англичане. И не замерзающих. Отчиги наист, отчиги мест. Селле сюди он, сест минул ведас, я мален колм аастат аега тейну Карялас, Лахден Похья. Ja Sõrtavaalas on ju täiesti ameeriklaste ehitatud ja meie sõjaväeosa oli paiknes luurekoolis , ameeriklased ehitasid enne seda soomlaste luurekooli väga nii ilus , täiesti kaasaegne hooaeg , pikk ja ilus ja hea männised metsas ja teisest küljest Laadoga kohe siin samas all ja võib-olla kõige hullemad on meie relvaladu oli Laadoga ääres  ja kõige hullem , eriti noortele sõduritele oli see post , et seal noh , ütleme kuskil seal kilomeeter kaugemalt läheb mõni laev mööda , aga ainult laine jõuab sinuni üks 5 minuti pärast . järsku kõik vaikne , järsku võimas laine , hakkad , hirm tuleb nahka või näiteks väeosas oli sigala , üks poiss pidas neid sigu ja hobune oli ka ja hobune lahti siis noh , sügisel ja suvel lahti ööseks ja seda siis onkus seal ja
leidis , sõi , mis ta sõi , aga looduse ilu on seal pärast võrratu , võrratu , eriti sügisel , kevadel . nii et ma olen seal 3 aastat seda ilu nautinud ja pärast seda sain tuttavaks ühe tütarlapsega , kes oli Arhangelski metsandusinstituudis diplomipraktikal ja lõppes see asi poole kuu pärast pulmaga ja nii et ma kolisin ümber Arhangelskisse ja just eesti ja vene keelt , et minu lapsed ei oska eesti keelt , sest nad on nii , ütleme väiksena , see on täitsa anekdoot . tütar oli mul vanem tütar , tõime Elvasse vanemate juurde ja kuni sügiseni augusti lõpus kuskil võtsin ta tagasi . aga ema oli koolis õpetaja , tütrega metsas ja räägivad omavahel vene keelt ja ema õpilased küsivad , kes see on . ema ütleb , et see on minu lapselaps , tüdruk . kui vana ta on seal , 3-4 aastat . Need lapsed ütlevad , vaata 4 aastat ja juba oskab vene keelt . ja aga just nimelt see poliitiline elu ka on väga huvitav olnud , et kui siit Eestist ekskursioone tehti Karjalasse , siis esimene , mida minulgi lapsepõlves enne kooli juba näitama viidi , oli Mannerheimi liin . et kas teie elus on ka kokkupuutumist Mannerheimi liiniga ? minu elus küll mitte . minu elus ka ei olnud . ei , ma ka ei ole seal käinud . ja võib-olla , et sa . palun räägite eesti keele . ma olin haridusosakonna juhataja ja kõik vabasti haridusosakonna juhatajate tehti ekskursioon Karjalasse ja tulime sinna Kiisusse , siis ekskursioon ütles kohe , et kui on siin grupis keegi Arhangelsk , kes ma tean , nad ütlevad , et neil on parem . ja ongi parem , meil on , ma arvan , et puukunstimuuseum väga suur  nii külade kaupa on kohe , seal on ju , mis seal on , kirik ja veel paar midagi ja , aga seal on ikka väga suur maa-ala ja . aga kuidas see maalõie karjäär on sündinud , miks ta selline koht on ? maalõie karjäär , ma ei teagi öelda , sest ma kunagi olin ka , õppisin ka kehakultuuri kohalikus instituudis . Arhangelskis on . ja ma tean , tean . ja seal oli just laager , seal hästi mäe külje peal , talvel sai suusatada seal hästi ja suvel oli ka väike staadion , aga pärast see võeti ära ja tihti sinna , ma ei tea , see on kellegi ja kellatornidega , meie ju üks Venemaa kuulsamaid kellamehi , Ivan Danilov , terve kellalööjate kool ja väga kuulus koht . aga mis pani alguse ja nüüd on seal suur puhkekodu ja teisel pool tööd ja no niisugune mägine koht . aga ta on kõige põhjapoolsem vabaõhumuuseum , et mis külad siin viidud on ? aga ütleme , et no põhjapoolne , kõik toonitavad just seda , et põhjapoolne , aga palju , mis teie temperatuur on praegu Eestis ? +3 . No meil on kuskil ja tohutu lumi . mitte tohutu , aga hea paks lumi . nii et ses suhtes , et 2-3 kraadi , see on teinekord tõesti , et ma mäletan . Niina , kas meil siin alles alguses oli , tema on Murmanskist pärit . Nemad kolisid , no see on minu teine naine , nemad kolisid siia kogu perega . Murmanskis on ju see laht on kogu aasta läbi ja soe . Neil ei olnud talvemütsigi , Murmanskis kaugpõhjast tulid . ja siis just nende tuleku ajal oli tohutu külm , kuskil 35 või 37 kraadi  aga kuidas ikkagi , kui me vaatame , et loodusmuuseum , siis no ja eestlased on ka eri põhjustel sinna läinud , vanasti 18. sajandil 1700 juba mindi , siis oli seal tehased . nii Petroskois , Petrozavodskis tehti ju raudteele tulid siia töötama .
aga meil oli metsatööstus, aga midagi erilist, et noh, kalu püüti ka, et see oli ka küllaltki arenenud, aga muidu ei tea, ei oska öelda, miks siin just nii erilist. No, puidutöötus oli võimas, aga nüüd on see ka juba. Aga see raua töö, kas Petro Savotskis, Petro Skois, seda veel praegu on kuidagi näha seda ajalugu või kuivõrd on seda näha? Skulptuurid on rauast meil nüüd tehtud pronksist. No. Askuinile. Ja siis nüüd pandi selle meile, leidi kullasepa selle Fabergé meistrid. Meister on Perhin niisugune, on ta sündis Karjalas. Mm-hmm. Ja maailma kuuldud. Fabergé on loomulikult see, et vas Fabergé niitu. Aga meil on... Ja võib-olla teemandi kaevandus on meil siin ka. Kaevandus. No teil on kõik kivine, aga meil on just muld, aga need teemandid on kuskil seal sügaval mulla olnud. No võib-olla, ma ei tea. Võib-olla, et ma enam vana pea kõik ei mäleta. No kindlasti ei. Tollal ei olnud juttugi sellest. See on nüüd viimasel ajal avastatud ja... Ja pole niisti maha mõelda. Aga millised ma ei mäleta, lihtsalt ei mäleta. Rääkige iga üks lugu, mis teid kannab ja mida te mõtlete, kui te mõtlete Eestile või oma juurtele ja oma kohale. Kuidas need ühendatud on? Mina näiteks sündisin Eestis. Kauga 29 aastat seal elasin. Nüüd seal on maetud minu vanaemad ja emad ja kogu aeg tahan sinna tagasi sõita. Ja iga aasta ma seal olin ja sellega elasin, et tuleb suvi ja siis sõidan Pärnusse ja hakkan seal elama. Minu ema sündis on Estonia. No. Minul on kahekordne, tähendab, ma olen Eesti ja Vene rahvuse, passid on mulle, aga ma olen juba nii vana, et mul ei ole jaksu enam sinna sõita. Aga millest sa mõtled, kuidas sa mõtled Eestist? Eestist ma tihti mõtlen, sest ma olen siiski seal sündinud ja kõige rohkem mulle meeldib, ma seal palju olen käinud, aga kõige parem rohkem mulle meeldib oma kodu. Mis on, kui te teate, see on jälle väga kaugel sellist kohasest, mis on Tartu ja Tallinna maante ääres, mille nimetus on Kose. Ja selle ligidalt ma olen sündinud ja mul oma kodu väga, väga meeldib, aga ma sündisin talus, lihtsalt talus. Ümber oli palju mets oli seal ümber, mulle see ka meeldis väga, sellepärast mulle meeldib Karjala ka, et seal meil on ju väga palju metsa. Selle suhtes on nad ühesugused ja alati mulle oma kodukohta tuletab meelde. Aga mul praegu elab seal, kus ma sündisin, elab mu vend, kes on ümmarguselt 10 aastat minust noorem ja ta on tihti ütelnud, et tulen nüüd tagasi Eestisse. Tule tagasi meile, aga ma ei taha Eestisse sõita, sellepärast mulle väga meeldib Karjala ja siin on mu mees maetud, kellega meil oli väga, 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 ma olime ühesugusel ja väga hea peelu. Ja ma tihti käitlen, tahan, et mind tema kõrvale maetakse, aga siis, aga nii palju, et lihtsalt sõita Eestisse. Ma tead, kui mul on 2 rahvust, mul ei ole enam jõudu selleks. Ma ei saa teha nii pikka sõita enam ette võtta kahjuks. Aga nii kaua, kui ma olin noorem ja kui ma käisin seal väga pea kui iga aasta oma venna juures ja teiste juures. Aga ma Heljel leidsin niisugune ilus väga pilt on, kus on suur puu. Jah, see on huvitav. See puu on Voosel, minu vanaisa vanaema kodust ligidal. Ja ta juba, kui ma veel seal elasin, ma tegin tega tehti,
ta on väga suur , ta oli siis vist üle juba üle 100 aastane mänd , suur-suur mänd . Siis ta oli juba looduskaitse all , teda ei tohtinud keegi puutuda . aga , ja nii kaua , kui ma seal käisin , nii kaua ta kasvas , praegu ma ei tea , nüüd ma ei ole hulk aega enam seal käinud . Me lõpetasime keskkooli 60 aastat tagasi. Möödunud aastal oli ju igasugused keeluaad ja see et teine laupäev juulis, teine laupäev, me kõik saame, me olime võib-olla üks arv klass, kes nii palju vastu pidas, aga möödunud aastal ma ei kavatsenudki minna, aga kõik kirjutavad, Jüri, 60 aastat kooli lõpetamist, kuidas see läheb? Läksin ja oli väga tore. Midagi 18 inimest oli. 18 inimest oli kolm, meid oli kolm klassi. Just oli see polütehniline haridus, siis oli aednikust ehitajad, siis kodunduse klass ja meie olime maaparandajad. 18 inimest. No 10 tükki oli meid seal vist küll. Kas te laulupeole tulete suvel? Laulupeole? Jaa. Ikka. Juuli algul esimesest kuni Ma käisin mitu korda laulupeol, aga enam mul ei jätku jõudu. Aga ma tahtsin öelda, et ma käisin ka oma klassi koosolekul. See oli vist, ma olin 80-aastane umbes. Ja siis meil oli elus ainult üks poiss, kes hiljuti suri. Ma tihti rääkisin temaga veel. Ja kolm tüdrukut on elus ennast. Teised on kõik läinud. Karjalas elavad karjalased, vepslased, Jah. luudid, liivikud. Ja kui ma käin seal külas ja kuulen seda keelt, siis ma olen nagu Eestis. Ma ütlen, Ja kõik saab liivikud, aru. sa ütlesid või? Luudik, luudik. Ja liivikud minu arvates, need räägivad kõige rohkem eesti keele moodi, nendest on väga kerge aru saada. Kui ma õieti mäletan. Kus kandis nad elavad Karjalas? Mis koha nimi on? Ma tean, et vepslased Šoltõsjärve seal elavad. Aga nad elavad kõik umbes seal kandis, lõuna pool natukene Karjalas. Tähendab Petrozavodskist, ütleme ida. Lõuna-ida poole, mis see nimetus on, ma ei tule praegu meelde eesti keele nimetus, mis see on. Edela pool, jah. Ja nüüd nad saavad palju raha ja saavad kõik seda uuesti teha, mis on ammu unustatud. Ja Etna kultuursed keskused tehakse ja kõik hoiavad ja kõik. Kas te olete näinud, kuidas see, ütleme siis soome-ugri rahvaste kultuur praegu, kas ta peab vastu, kas uus põlvkond jätkab? No seda just, kuidas sa paremini ütled, et seda just püütakse, et ta rohkem säiliks ja kasvaks. Ja igal pool. Igal pool, igal pool, et kõik rahvused oma säilitaksid oma kultuuri, keele. Ja kahes keeles hakkavad nüüd kirjutama vene keeles ja karjala keeles ja õpikud on ja sõnastikud ja ajalehed ja ajakirjad ja nii palju tehakse, et säilitada kõike, mis me säilus. Ja seda Kalevalat nii palju näitavad igal pool. Et kuidas, nagu Eestis on Kalevi poeg, Õnrut kirjutas Kalevala, aga Kalevala need vanad laulud on ju Karjala laulud. Et kuidas seda tunnet on, kas selline folkloori elu Karjalas on ka ärkamas uuesti? Oi, ta nii ärkas hästi. Ja koolides ja lasteaias ja igal pool nüüd sellest ja nii palju raamatuid on tehtud ja lastele raamatud ja igal pool. Et Eksü siis Eesti Kultuuriseltside ühendus teeb järjekordselt kokkusaamise. Eelmisel aastal oli kokkusaamine Narva Jõesuus.
Väga tore oli Jelenaga tutvuda, et ja mõne kaadri. Ja, aga kas te sellel aastal nüüd, Jelena, tulete ka Hiiumaale? Praegu viisa on vist väga kallis, aga saate meie juurde küll tulla. Teil on kergem tulla, aga viisa on kallis. Et mida saaks Eesti teha praegu, et tugevdada eestlust põhjas, et Karjalas, Arhangelskis? Et mida oleks vaja teha Eesti poolt? Meie nüüd hakkame vähem tööd tegema selle kohta, et vaikselt istume vaikselt. Ja kõikidele anti need tänukirjad ja medalid anti, ainult ei annud sellel aastal, ei annud meile, poolakatele ja ukrainlastele vist. Et ikkagi natukene kõik see mõjutab poliitiline taust kultuuri, millest on väga kahju. Aga samas, kui on mõelda seda, et maailm läheb edasi ja kultuurid peavad elama ja peavad 21. sajandil saama aujärjele. Me ju ei soovi sõdade sajandit, me soovime kultuuride sajandit. Et mida me saaksime oma poolt teha, et Eesti kultuuri hoida teie ja teie kohtades? No natukene, mida saab teha. Sankt Peterburis on väga hea see tantsuansambel Nevo. Ja kui natukene saaks meid finanseerida, et nad tuleks siia, nad olid sellel suvel ja selle, mis oli suvi, me ei olime suvekoolis, aga nemad käisid Karjalas ja neid väga hästi võite vastu. Ja nad said teise koha, seal võistlus oli mingisugune, aga kirjas oli Sankt Peterburi ansambel Nevo, et ta on Eesti, seda pole kirjutatud. No võt niimoodi see. Seda on jah väga palju, et tuleb ise ennast tutvustada. Ja ega, no ikkagi on see, et kui räägivad relvad, siis muusad vaikivad, on vanasti öeldud, aga praegu on aeg ütleks, et muusad peaksid rääkima muusa juttu, sest et me ei saa seda juttu katkestada. Inimesed tahavad inimlikku keskkonda. No, ma mõtleks, et võib-olla Arhangelsk meie ja Sankt Peterburg võt kuidagi teha niisuguse gruppi ja võib-olla sõita ja rääkida meiest. Meil on tehtud niisugune muuseum kohvris Eestist ja meie selle kohvriga rändasime mööda koole ja näitasime. Selles kohvris oli meil video, raamatud olid, nukud ja näitasime ja rääkisime sellepärast, et meil keegi ei tantsinud. Aga nüüd projekti järgi me saime veel rahvariidet teha tantsuansamblile ja kultuuri kolledž tantsi siis Eesti tantse meil. Aga konservatooriumis oli diplomi projekt poisil ja seal oli palju üleõpilasi, kes laulsid eesti keeles. Oli niisugune diplomi projekt. Ja ma vaatasin, väga huvitav on ka see, kuidas on populaarne praegu Peterburis ja vist ka teie pool Muhu Tikandi kursus. Ja ma tahtsin, et tütar teeks kõrvarõngad selle muhtriga. Teie tütar on kunstnik, ütleme siis seda. Aga ma saatsin fotod. Ja, et mis, kuidas tema kunstielu läheb? Vaikselt läheb. Võib-olla tahaks midagi kullast teha, siis ta saaks rohkem raha selle eest, aga tema pronksiga töötab ja kardab. No nagu eestlased ongi, tasakesti vaikselt ei taha kellega rääkida, tahab ainult teha tööd. No sellel on head pooled ka, sellepärast, et inimene teeb väga hästi ja väga maitsekad. Ja tal on ilusad asjad. Et kuidas te Eesti Vabariigi aastapäeva tähistate? Tasakesti.
Meie tähistame koos sakslased, poolakad, vot kolmekesti ja meie, veel karjalased, luudikud. Ja siis vaatame filmi, räägime Eestist, teeme võileivad kiluga, võtame vana Tallinnat, napsu võtame ja niimoodi istume. Meil on väike tuba 12 ruutmeetrit kesklinnas, aga sakslastel on väga hea korter niisugune. Ja seal me istume siis ja räägime. Aga siis pidus, tuleme kõik kokku ja tunneme elust rõõmu. Mõtleme, räägime. No, tõstame pitsi ka. Šokolaad, vana Tallinn liköör. Что у нас еще есть? А еще? Выливать кюпсис. Кайра кюпсис. Таллин кюпсис. Mis on siis nagu kõige suurem muutus olnud võrreldes selle ajaga, kui teie läksite elama Karjalasse ja Arhangelskisse, aga noh, suuremalt siis Karjalasse ja nüüd siis praegusega võrreldes. Mis on muutunud? Kas te saate iga üks midagi öelda sellist? Et mis kas Eestiga seotud või? No, ise, kui vaatate ringi ja vaatate ennast ja inimesi, et milles on siis see esimene pilk Karjalale ja praegune pilk Karjalale, et mis poolest see kõige rohkem erine? Ma ei oska öelda ka seda, et ma ütlen, mul on ainult, kuna ma olen töötanud paljudes kohtades, mida põhjapool inimesed elavad ja mida raskem on elu, seda paremad on inimesed. Kõige paremad inimesed on seal, kus elu on raske. Nad nii palju aitavad üksteist. Aga kas seda on, see on kogu aeg nii olnud või? See on kogu aeg nii olnud, nii palju kui ma mäletan. Ja muidugi varem aegadel, kui oli, ütleme näiteks, need uued linnad ehitati põhjas ja siis seda väga raske, no siis oli tõesti niiviisi, et sul oli näiteks raha vaja millegi pärast. Inimene toob suurde, ütleme, 300 rubla. Midagi ütleb, kui tuleb, kui saate oma raha, siis võtta tagasi. Ei mingisugust kirju, kedagi, kes kuuleb, ei ütle, väga palju kõige saitasid üksist. Kas see on alles jäänud või on see hakanud ära kaduma? Ma ei oska seda rääkida, sest ma olen ju sealt ära tulnud ja nüüd mul on aitab omale kõige. Aga Karjalas kuidas on? No Karjalas, nii et Karjalas on ka väga head inimesed. Päris head inimesed, see on täitsa tõsi. Sellepärast ma ei sõitnud Eestisse tagasi, mul oli 15 aastat tähtajaline elamisluba. Ja ma kogu aeg valisin, kas jään siia või sinna sõidan ja sain aru, et siin on vist parem. Ja ma ütlen, et inimesed on ka hea, see on ka põhjapoolne maa ja siin on väga hea. Karjalas on midagi niisugune, et ei lase siit ära sõita. Aga väga meeldib. Nii et Arhangelsk. Jelena, aga see on nii ilusasti öeldud, et on midagi niisugust, et ei lase siit ära sõita. Jah. Kui see on nagu laul, see on nagu luuletus, aga missugune laul või luuletus või millegiga sellis, millega ta veel seostub see mõte? Missuguse lauluga? Ma ei saanud aru küsimus. Kas on mõni laul või mingi luuletus, mis nagu meelde tuleb, et seda ütleb ka, et näed, ta hoiab kinni? Kas sul on laul, Eesti laul, mis siin toiab siin? Eesti laul? Jaa, hakka laulma. Ei, ma ei oska enam laulma. Olgugi, et ma nooruses laulsin, mul ei ole enam mingisugust laulu ääls. Kaska kohe meelde tuletada kohe praegu. Aga mis laulu sõnad seal on? Las ma mõtlen. Ma ei kohe tule meelde. Mul ema laulis mingisuguse laulu. Ma küsisin õelt, kas ta mäletab. Oi, kui rasked on minu päevad, seda kõik minu kõigi teavad. On niisugune laul.
ema kogu aeg käis ja laulis seda. Oi, kui rasked on minu päevad. Mul selle ei ole, seda ei ole. Sellest kõik nagu keegi seal teavad. Oi, ma ainult mõned üksikud sõnad mäletan, näiteks ma mäletan, mul oli laulad, et jällegi ring ümber. Oi, ma ei sõnad juba unustan ära. Palja ja lupaterdi, ma mäletan, oli seal laste laul selline. Palja ja lupaterdi. Aga kas see on see, et me kaste heinas põlvini me lapsed jooksime? Ja midagi sellist mul on ka, aga mul mõtlen, ma üksikuid sõnu ja üksikuid niisuguseid laused on meeles, aga päris tervena. Ma ei mäleta enam ühtegi laulu, vest. Hiljuti ma mäletasin, isegi laulsin, aga nüüd vanas peast on kõik läheb nii ruttu meelest ära. Kui ma kaua mõtleksin, võib-olla tuleks, aga selleks mul on pool tundi vaja, mitte vähem. Et mõni laul tuleks meelde. Tuled veel. Mul kaste, oota. Üle ja vaatasin. Mõtlen, et paar rida tuleb meelde, aga kogu laulu ei tule meelde. Paar rida ütle meile. Näed, mitte ei lue. Kui mul oleks aega kaua mõelda, mul siis tuleks võibolla meelde. Aga kodus vahes mul tuleb mõni laul meelde, siis me isegi laulame, kui keegi ei kuule. Aga üldse muusikat, et millist muusikat te ise vajate või kuulate? Minule meeldib ainult klassiline muusika ja veel osalised rahvalaulud. Sugused laulud. No hea meelega, kui on kontserte, midagi mingisugust kontserte, mulle meelde väga meeldivad organi kontserid. Oreli, jah. Oreli, jah, täitsa üldse eesti keeles on see orel, täitsa tõsi. Ja siis sellegi, no see klassiline muusika. Mis teie oma elus? On igal ühel selline hetk, kus te ütlete, et ahah, siin ma olen. Mis on teil elus sellised tähelepanu hetked? Mul on sellised asjad, millest ma ei taha rääkida. Nendad on liiga rasked on olnud. Aga muidu on tegelikult head on olnud väga-väga palju. Ja sellepärast mul nad kuidagi ei jää meeldi, aga rasked olusid on väga vähe olnud, sellepärast need jäävad mulle meeldi. Kas on vahel selline tunne, et Jumal on teiega? Ma vaatasin, et te olete kõik leerid. Kogu aeg. Palun uuesti. Mul on nii palju olnud selliseid olukorrad, et ma oleks võinud hukkuda. Mul on töö oli selline mäest hukkuda. Ükskord ma olen esimene, mis jäi mul alati meelde. Ma töötasin Tadžikistanis. Mul tuli minna, tähendab niisugune kitsas, umbes nii lai. See ühel pool oli seen ja teine pool oli kuristik. Ja ma läksin seda mööda, see üks kümme, võibolla 15 meetrit, ta ei olnud pikk. Ja kui ma tegin aste sealt ära, astusin sealt ära ja juba sellele kivale maale, mu siljad pea ja kohe mul selja tagal suur kivitükk kukus alla. See oli, tähendab, seal olid lubja kivi ja seal sees olid niisugused, kuidas ta pelda, no ja ma ei oska öelda, no niisugused eestikeelsed sõnad ei tule mulle meelde. No see on selge niisugune osa kipsist. Ja see kipsid üks oli seal, see kips on juba väga, noh, ei ole ju kõva, ta vist on, tal on kaks, mis tal on kõvadust. Ja ta kus kohe sealt alla, kui ma sain end jala sealt ära tõsta. See on mulle ilu aeg meelde jäänud. Ei tea, ma ei ole eriti usklik olnud kunagi, ainult et käisin, vanaisa oli ju igavene kuradi rahvavaenlane ja pensioni ta ei saanud ja ta mängis orelit pühapäeviti kirikus. Ja mina käisin temaga kaasas.
aga nüüd on siis kõige huvitavam , et mina käisin kaasas ja vaatasin , et vanaisa mängis orel kõlas ja kellamees ühe jalaga seal ta tallas ja kõik oli korras . ükskord oli kellamees väga pisut seda viinaportsjoni ei olnud arvestanud ja oli purjus ja ei saanud tõstata . ja kirikuõpetaja tuli , ütles , Jüri , sa niikuinii siin oled , et aita palun . no ja ma aitasin . loomulikult mina seal hüppasin ja olin täiesti läbi märkusi , teenistus lõppes . vot nii , aga no kui tagasi mõelda oma elu peale , siis mul on niisugune tunne , et ma olen jälle , et mul on alati jälle vedanud , kui midagi on vistunud , siis mul veab ja ei ole kaevata millegi üle . nii et noh , ma olen pisut noorem kui teie , mina saan 79-aastaseks . ja täitsa no, täitsa ei ole millegi üle kaevanud juhuslikult . olid ju varem olid meil enne seda suurt pandeemiat olid kokkutulekud , oblasti kokkutulek , Rahvuste Nõukogu ja siis juhuslikult üks tüdruk ütles , oi , ma tean teid väga hästi Ülemkogustes . ja ma mõtlesin , et kust , huvitav , kust . ta ütles , et me tulime Severodvinskist siia ja siis otsisime , et kus on parim kool ja öeldi , et kõige parem kool on 52. vaatasin , et aitäh kõrge hinde eest , midagi muud ei jäänud üle . nii et igatepidi . aga lihtsalt on selles , et selle kooli direktor olite teie , jah ? ja noh , ma loodan praegu , loodan , et jõudu jätkub veel , et no tingimata klassi koosolekule , kui selline jälle toimub . kas Luteri kirik on ka Arhangelskis muidu alles või ? igatahes siin on ta , meil on ta olemas , meil on olemas . aga meil on uus . jah , meil on uus maja siis nüüd . vanast majast me ainult maketti tegime . meil oli niisugune projekt , et me paberist tegime kõik kirikud , mis olid Petraskois . jah . no ma vist juba kehklesin , et mul on juba lapselapsed , et ma olen nii kõva vanaisa . no , et sõitsime Moskvast otse rongiga Tallinna bussiga või see rong tuleb , mugav rong . Tallinnas tunni aja pärast joome kohvi ja istume teise rongi peale , mis meid juhti Elvasse viib . mitte midagi , mingeid kunsti . aga praegu tuleb ju seal Ivan Kolodist maha minna , siis pärast jalgsi üle jõe ja bussi otsida , see on raskeks teinud selle reisi , aga esialgu veel saame üle . suur aitäh teile kõigile ja loodame , et kohtume ja hoiame oma kultuuri . aga miks mitte ? aitäh . aitäh . aitäh .